สวัสดีค่ะ le, yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ chawˇ awˬ te caˇ chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ aˬ ma เมนู te tuˬ le naˍ le. Awˬ chawˇ te chehˇ ve le chaw nawˉ teuˉ caˍ le naˍ hpiꞈ te caˇ te a ve le nawˉ teuˉ caˍ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui g'uˇ caˉ hpeuꞈ e laˇ oˬ ve le, g'uˇ caˉ hpeuꞈ e laˇ oˬ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ le, naˍ hpiꞈ kaꞈ te caˇ tuˬ te a ve yoˬ le. Nawˉ teuˉ caˍ hpeuꞈ e laˇ ve le. Hk'e k'o chi g'uˇ caˉ naˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ g'uˇ caˉ caˇ caˇ te a ve le. Cheꞈ le g'uˇ caˉ le, cheꞈ le g'uˇ caˉ suh haˍ le teˇ hkui le. G'uˇ caˉ suh haˍ le, g'uˇ caˉ caˇ caˇ le yaꞈ puiˉ awˬ le. Yaꞈ puiˉ ve awˬ chi yoˬ le chi lehˬ. Hkui duˇ maˇ lawˬ. Maˇ naˇ nyiˇ kaꞈ, chaw meuˇ a laˇ ve oˇ yaˇ. สวัสดีครับ พ่อพี่ชาย เราจะให้มาให้หนูอุ้มมือ อุ้มมาแล้ว สวัสดีครับ ไม่ได้พูดอะไร สวัสดีครับ สวัสดีไปแล้ว ใช่ซาเชียวแล้วครับเนี่ย ใช่ซาเชียว Yaꞈ puiˉ ngaˬ ve awˬ chi te caˍ laˇ te ve ceˇ k'oˆ piˇ. Laˬ le teˇ pawˆ ve. Laˇ huˍ ve awˬ chi te caˇ le, hku hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˇ leh te caˇ ve naˉ yaꞈ puiˉ awˬ le. Hku hk'aw ve le. Aˬ htoꞈ ma cawˬ k'o ve caˇ ve teˇ yanˇ naˉ yaꞈ puiˉ chaw le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ, กล้อง kaꞈ teh maˇ daꞈ leh law. Le teˇ pawˆ toˇ daꞈ jaˇ. Oˉ k'oˍ kaꞈ muiˬ jaˇ heˆ nawˬ hui kaꞈ. Yaꞈ puiˉ le awˬ chi awˬ te caˇ chehˇ ve mehˍ le aˉ hk'aw le. Aˬ htoꞈ ma ti k'o ve caˇ ve teˇ yanˇ naˉ le yaꞈ puiˉ chaw le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ g'uˇ caˉ suh chehˇ ve naˉ le g'uˇ caˉ suh leh le. Caˇ caˇ le g'uˇ caˉ chi kaꞈ, heˍ le daꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ caˍ nyuˇ ehˍ ve ceh hpeuˆ laˇ ve le chi g'uˇ caˉ tuˬ ehˉ le. G'uˇ caˉ tuˬ ehˉ. Chi awˬ viˉ viˉ awˬ ve naˉ g'uˇ caˉ le, g'uˇ caˉ suh leh caˇ caˇ le yaꞈ puiˉ le. Yaꞈ puiˉ ve awˬ chi yoˬ le chi lehˬ le. Caˇ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. K'o naˉ le. Le, g'uˇ caˉ. A tcuhˇ zuhˬ k'o g'a chehˇ ve naˉ. Maˇ hk'aˇ mehˍ, mehˍ jaˇ le ngaˬ ve g'uˇ caˉ chi. Ngaˬ e ve g'uˇ caˉ k'o naˉ, mehˍ jaˇ le. G'uˇ caˉ suh chehˇ ve le. Hpehꞈ-oˬ, ve k'o chaw chi g'a te la hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ kaꞈ g'a leh g'a te tcuh heˆ le. G'uˇ caˉ caˇ caˇ le. G'uˇ caˉ caˇ leh. Hpehꞈ-oˬ. Aˉ hpehꞈ-oˬ. Awˬ chi g'a te la k'oˆ e k'o chaw ve geh-oˬ. G'uˇ caˉ chaw caˇ k'o chi maˇ heˆ k'ai leh le, hk'a peu-eˬ caˇ piˇ a yoˬ le. G'uˇ caˉ caˇ mehˍ jaˇ le. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o g'uˇ caˉ g'uˇ hpaꞈ caˇ k'o daꞈ ve le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ pon daꞈ ve mehˍ. G'uˇ caˉ caˇ caˇ ve le yaꞈ puiˉ le. Awˬ chi maˇ cawˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ceh g'a caˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ ve cawˬ k'oˆ ve caˇ ve le. G'uˇ caˉ g'uˇ hpaꞈ caˇ ve awˬ daꞈ ve le mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ le. Hk'e k'o, Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ ma chi te caˇ chehˇ le naˍ le, yaꞈ puiˉ awˬ chi awˬ te caˇ ve laiˉ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te caˇ ve naˍ le, nawˬ hui shiˍ gaˇ k'o le, g'uˇ caˇ caˇ ve mehˍ le chi teˇ hkui. G'uˇ caˇ kaꞈ chehˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ law le, chi oˇ ve maˇ te leh, awˬ caꞈ nuˇ nuˇ-e ve ceh hpuiˇ laˇ ve k'oˆ ma. Nuˇ-e ve teˇ teˇ le, awˬ viˉ viˉ a ve naˉ chi hk'e le, nuˇ-e ve le, zuhˬ kaꞈ maˇ zuhˬ. Naˆ tsuhˇ maˇ bawˆ leh le, caˇ kaꞈ caˇ shawˇ jaˇ le. Le, caˇ kaꞈ caˇ shawˇ jaˇ ve mehˍ le, naˆ tsuhˇ maˇ keu leh. Heh g'uˇ caˇ chi laꞈ ve pa, yaꞈ g'uˇ caˇ chi caˇ le. Peuˬ k'o le, yaꞈ puiˉ chaw naˍ hpiꞈ te caˇ te ve le, naˍ hpiꞈ le chaw nawˆ tuˉ caˍ yoˬ le. Nawˆ tuˉ caˍ le naˍ hpiꞈ tuˬ caˇ ve mehˍ jaˇ le, naˍ hpiꞈ chi hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o le, nyi laˬ le teˇ geh le, naˍ hpiꞈ te a shaˍ le. K'awꞈ ngaˬ tcuhˇ yuˬ yaꞈ cawˇ law ma le. Eˬ le, k'awꞈ nehˬ jaˇ law le. Lo, naˍ hpiꞈ te a le, shuˍ g'aˇ shai sawˆ a haˍ le, shuˍ g'aˇ shai kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te a ve mehˍ le, aˉ k'aoꞈ te a ve le. Aˉ k'aoꞈ te a ve le, shuˍ g'aˇ shai le chi le. Hk'e k'o meuˇ g'a te sawˆ ve naˉ, shuˍ g'aˇ shai sawˆ a shaˍ le. Shuˍ g'aˇ shai sawˆ oˬ ve mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ le, naˍ hpiꞈ te tuˬ ve naˉ le, g'aˇ shai mehˍ le chaw le. Awˬ ha g'a ga htawnˍ laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ leh. Shuˍ sawˆ a haˍ le shuˍ le, teˇ pawˆ shuˍ sawˆ ve le. Hk'e te heˍ leh cheꞈ le hkehˇ naˍ hpiꞈ le. Hk'e k'o g'aˇ shai keu a ve naˉ, shuˍ keu a ve naˉ le shuˍ le, sawˆ a ve naˉ. Naˍ hpiꞈ te ve le. Hk'e k'o naˍ hpiꞈ te ve awˬ ma ma keu ve le, teˇ geh nyi a le. Naˍ hpiꞈ te ve naˉ le chi le naˍ hpiꞈ. Aˉ hpiꞈ mui le, aˉ hpiꞈ mui. Yaꞈ hkuꞈ a haˍ le. Aˉ hpiꞈ mui le chaw le. Peuˬ aˉ k'o, aˉ lehꞈ le. Ngaˬ pa nyuˬ suhˍ mui aˉ cawˬ ve le a. Nyuˬ suhˍ mui a. Haˉ yaꞈ laˇ heꞈ ve k'ai chaw. Eˬ, le chaw nyuˬ suhˍ mui yoˬ le. Nyuˬ suhˍ mui le. Haˉ yaꞈ laˇ heꞈ k'oˆ ma. Nyuˬ suhˍ mui. Behˇ haˉ yaꞈ laˇ k'oˆ behˇ k'o behˇ daꞈ. Chi teꞈ oˬ ve a le ngaˬ pa chi le chaw nyuˬ suhˍ mui le hawˉ hui teꞈ oˬ ve mehˍ le. Teꞈ oˬ ve mehˍ le hk'e k'o chi nyuˬ suhˍ mui keu a naˉ naˍ hpiꞈ te caˇ ve le yaꞈ puiˉ le. Naˍ hpiꞈ te a ve mehˍ le chi le. Aˉ lehꞈ keu oˬ le. Aˉ lehꞈ keu oˬ le. Naˍ paw hk'aiˉ kaꞈ ceˇ g'a keu ve mehˍ le naˍ paw hk'aiˉ kaꞈ. Aˉ lehꞈ keu oˬ le. Behˇ haˉ yaꞈ laˇ heꞈ behˇ. Yaˇ pa oˬ. Haˉ yaꞈ laˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, naˍ hpiꞈ te oˬ le. Hk'e k'o chaw nyuˬ suhˍ mui le chaw nyuˬ suhˍ naˉ hawˉ hui le. Hoˆ te haˍ le. Hk'e lehˬ g'a hoˆ ve le nyuˬ suhˍ mui le. Iˉ kaˆ caˇ ve keu ve le, naˍ hpiꞈ te caˇ k'o le iˉ kaˆ caˇ ve le. Yawˆ htaiˍ ve le, yawˆ ve le. Le, chaw paˆ k'awꞈ te, ngaˬ yaˇ paˍ nawˬ naˇ naˇ k'ai jaˇ la. Naˍ hpiꞈ te oˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ le chi le. Naˍ hpiꞈ te a ve le hawˉ jaˇ mehˍ. Naˍ hpiꞈ te a ve le naˍ hpiꞈ. Teˇ yaꞈ te g'a oˬ le. Mvuhˇ paˆ awˬ nyi a nyi a haˍ le naˍ hpiꞈ te a ve le. Behˇ pehˇ naˍ. Heˍ le, naˍ hpiꞈ te te oˬ ve mehˍ le naˍ hpiꞈ le. Chi aˉ k'aoˍ ve chi kaꞈ le. Heh, chi kaꞈ le htawnˍ laˇ k'oˆ ve yaꞈ. Laiˉ htaiˍ mehˆ. Yaꞈ heˆ mehˆ hmawˬ haiˬ. Hk'a laˬ chaw paˉ laˬ. Maˇ neˇ pehˇ naˍ. Eˬ, le chaw paˉ laˬ le. caˇ k'awꞈ caˇ caˇ le. Hu caˇ caˇ le, hu caˇ chi tehꞈ awˬ ve le chaw kaꞈ le. Hu caˇ chi tehꞈ awˬ ve mehˍ le chi le. Aˬ miˍ hpaw haꞈ le, aˬ miˍ maˇ mawˬ daꞈ ve law le. Hu caˇ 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 tuˬ ve chi tehꞈ awˬ ve le. Hk'e k'o mvuhꞈ hk'oˆ yuˬ leh caˇ caˇ le. Mvuhꞈ hk'oˆ le, hu caˇ caˇ tuˬ ve mvuhꞈ hk'oˆ. Hk'e k'o, sha haꞈ le mvuhꞈ hk'oˆ le. K'o chi tehꞈ awˬ naˉ, teˇ pawˆ lehˬ le, iˉ kaˆ hk'e leh iˉ yuˬ kehˬ haꞈ. Haiˬ te k'ai oˉ k'oˍ meuˬ laˇ vaˬ shu nyi paˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htaiˉ k'ai, nawˬ hk'awꞈ nawˉ htaiˉ k'ai heˆ. Mvuhꞈ hk'oˆ teh awˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. Mvuhꞈ hk'oˆ teh awˬ. Mvuhꞈ hk'oˆ teh awˬ ve mehˍ le chaw paˉ k'awꞈ laˬ le. Mvuhꞈ hk'oˆ teh awˬ k'o, teˇ pawˆ shuˍ g'aˇ shaw-e shawˆ teh g'a oˬ le. Chi hk'a peu-eˬ htaˇ haꞈ le, vehˉ chaw k'awˇ te laˬ shuˍ g'aˇ shaw-e shawˆ, chaw htaw laˇ chaw k'awˇ ve kaꞈ, shuˍ g'aˇ shaw-e shawˆ chehˇ ve le. Chaw le shuˍ g'aˇ shaw-e te-a ve mehˍ le, aˉ k'awꞈ te-a ve yuˬ laˇ ve. Hk'a dehꞈ te k'ai paˍ e yuˬ ciˇ nawˬ ve awˬ teˇ hkui shuˉ k'oˍ meuˬ laˇ vaˬ chaw e shawˆ ve a maꞈ. Te le, shuˍ g'aˇ shaw-e shawˆ a haˍ le, meuˇ g'a te shawˆ ve le chaw, mvuhꞈ hk'oˆ caˇ geh hk'awꞈ a le. Paˇ a tcuhˉ ma meuˇ daꞈ law le. A mvuhꞈ hk'oˆ caˇ geh hk'awꞈ tuˬ ve naˉ chaw le. Shawˆ leh, hk'a dehꞈ te, chaw kaꞈ teh-a ve le. Teh-a ve mehˍ le. Shaˍ piˇ htawˆ ca cheˇ shaˍ laˇ. Maˍ piˇ-a law chi g'uˇ caˇ te. Hk'e taˇ te, viˇ viˇ taˇ te nawˬ ve a. เธอไม่เห็นหน้าแม่เลยอะ เธอก็ถอยหน่อยสิ Ceˇ hpawehˇ, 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 mehˆ hpawˇ mawˬ le, mawˬ laˇ. Hk'a dehꞈ kaˇ ve maˇ โทรศัพท์ ceˇ laˇ. Yaˇ htawnˍ tcuh ve le, htawnˍ laˇ paˍ maˇ cawˬ leh le. Ve teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ tawˆ a naˍ maˇ tawˆ a ve le naˍ nawˬ ve chi. Teˇ pawˆ mvuhꞈ hk'oˆ teh awˬ ve le, mvuhꞈ hk'oˆ teh awˬ ve le. Yaˇ paˍ ehˉ awˬ ha htawnˍ tcuh hpehꞈ a hpehꞈ naˍ maˇ suhˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ chaw le, tawˇ mvuhˇ le chi le, hu caˇ ve le tawˇ mvuhˇ le. Hk'e le tawˇ mvuhˇ k'oˆ ve le chi le, hu caˇ ve mehˍ le shaˍ chu aꞈ te a leh le, caˇ geuˆ kaꞈ hpehꞈ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ le. Nyiˇ maˬ te k'o pehˇ hehˉ le, i jaˇ k'o caˇ haˍ. Hk'aˬ hk'e te kaˆ k'oˆ โทรศัพท์. Hk'aˬ hk'e te kaˆ, hk'aˬ hk'e te kaˆ โทรศัพท์ hk'aˬ hk'e te kaˆ. Oˇ ve mehˆ hpfuhˇ mawˬ laˇ nawˬ. Mawˬ yoˬ. Aˬ ma te awˬ e shiˍ hk'e te laˇ nawˬ mehˆ. ก็ปรับสีสวยๆ ไง มันหน้าแม่สดเกินไปอะ Nawˬ oˇ ve te awˬ e k'oˆ. เขาถามว่าแกงอะไรอะแม่ แกงผักกาดครับ ทำไมแม่บอกว่าขาวอะ แกงผักกาดค่ะ เธอไม่ต้องทำสี ไม่ต้องทำลวดลายของแม่ เอาปกติ Le, chaw oˇ ve shawˆ chehˇ ve naˉ le. เขาเห็นข้างล่างไหม ไม่เห็นอะ แล้วเขาเห็นหน้าแม่ไหม เห็นแต่หน้าแม่อะ อ๋อ เห็นหน้าแม่ ขอดูก่อนว่าเธอทำให้ดีไหม โทรศัพท์นี่ไม่ค่อยดี เขาเห็นทุกอย่างเลยนะแม่ ฮะ ยุง มียุงเยอะ ต้องปิดดีๆ เอ้า ทำไมแม่แชร์ออกมาแล้วไม่เห็นอะ Le yaꞈ puiˉ awˬ g'uˇ caˇ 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 leh naˍ hpiꞈ tuˬ caˇ te ve le, chi teˇ hkui awˬ chaw tawˇ mvuhˇ le. Tawˇ mvuhˇ k'oˆ ve chaw, aˬ ma k'oˆ leh Laˇ huˍ hkawˇ k'o, aˬ ma k'oˆ le yaˇ paˍ Laˇ huˍ hkawˇ k'o, เต้าหู้ ภาษาลาหู่ ไม่รู้ Laˇ huˍ hkawˇ k'o aˬ ma k'oˆ naˍ maˇ suhˍ le, Htaiˇ hkawˇ k'o tawˇ mvuhˇ k'oˆ ve le, tawˇ mvuhˇ le. เรียกก็เต้าหู้ไปเถอะแม่ Le tawˇ mvuhˇ k'oˆ ve le. Nawˬ e mehˆ hpfuhˇ hk'e taˇ te laˇ, nyiˇ ciˇ oˬ hk'e te. Hk'e te k'oˆ ma. Huˉ a le te nawˬ ve a. Le, chi taˇ mvuhˇ shawˆ haˍ le. Beˇ nawˬ hk'e te te k'oˆ ma. Mawˬ leh awˬ yaꞈ. เห็นแต่ไม่เห็นเต้าหู้ อ๋อ ทำ ถ่ายที่เต้าหู้ เต้าหู้ le, เต้าหู้ shawˆ a haˍ. เห็นแม่ไหม เห็น เห็นแต่หน้าหรือว่าเห็นแต่อะไร เห็นแต่เต้าหู้ เต้าหู้ shawˆ chehˇ ve le. A ma k'oˆ le laˇ, awˬ hkawˇ k'o chi. A ma k'oˆ le. ငါမรู้ ငါไม่ได้เรียนภาษาของเรา หูเก่งขนาดนั้น Chi g'a hu ve le. เต้าหู้เยอะเกินไปหรือเปล่าแม่ แม่บอกว่าจะทำ มันใช้หมดเลยนั้นน่ะ เอาหมดเลยเหรอมะ ทอดกินไงลูก ทอดกินเหรอ เต้าหู้ทอดไม่เห็นมีเคยกินเลย Chi le, hk'e te hk'e te htawꞈ เต้าหู้ le. เต้าหู้ pehˉ nawˬ shuˉ k'oˍ mui jaˇ tuˬ la nawˬ hawˉ hpaw lo ngaˬ teˇ ngaˬ te yoˬ. Maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ, yaˇ te tcuh maˇ hpehꞈ law le. Te laˇ paˍ maˇ cawˬ ve. Te laˇ paˍ maˇ cawˬ ve ngaˬ hk'aˇ ngaˬ g'a te ve le. Te laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ g'a te ve. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te le, te laˇ paˍ maˇ cawˬ le. Chi เต้าหู้ shawˆ ve le, chi le เต้าหู้ le. A ma k'oˆ le laˇ awˬ hkawˇ k'o, a ma k'oˆ le nawˬ hui a caˉ g'a k'oˆ laˇ, a ma k'oˆ le laˇ awˬ hkawˇ k'o, a ma k'oˆ le nawˆ. A shu teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ g'a naˍ le. Laˇ awˬ hkawˇ k'o a ma k'oˆ le chi ve a le เต้าหู้. Hk'aw miˉ kaꞈ a mawˬ le hk'e te le. Awˬ chu paˇ awˬ lawn le. A ma k'oˆ le laˇ awˬ hkawˇ law k'o chi เต้าหู้ le, เต้าหู้ก้อน le. Hk'e te leh le yaꞈ puiˉ awˬ hpfuhˆ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Awˬ nawˆ baˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ viˉ ma. Nawˆ baˇ luˉ, nawˆ baˇ luˉ yoˬ ceˇ, nawˆ baˇ, nawˆ baˇ le, nawˆ baˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi nawˆ baˇ maˇ hpehꞈ heꞈ ve le. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve le. Hk'e k'o g'uˇ caˇ chi awˬ le. G'uˇ caˇ chi awˬ le. Chi awˬ baꞈ shaˍ ve laˇ ve le. Chi haˍ le. Vaꞈ shaˍ veuꞈ laˇ ve le. Vaꞈ shaˍ sawˉ a shaˍ le. Vaꞈ shaˍ le. Vaꞈ shaˍ ciˉ maˇ keu k'o yaˇ maˇ caˇ la law le. Vaꞈ shaˍ sawˉ leh, hu caˇ caˇ ca ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ hk'e te leh เต้าหู้ nawˆ baˇ le, nawˆ baˇ hu caˇ ve le, nawˆ baˇ diˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ shaˍ ceh vuiˬ a ve yoˬ le. Awˬ kaˍ nyu k'o aˉ k'aˉ tzuhꞈ tiˍ a ve le, hpeuˆ caˇ ve le. A ma cawˬ k'oˆ ve caˇ ve le. Aˉ hk'aw maˇ tcuhꞈ lawˬ le. Maˇ tcuhꞈ lawˬ le, aˉ htaw tcuhꞈ leh ve meh k'o, chi teˇ maˬ toˆ hk'a dehꞈ. Caˇ laˇ mehˍ. A lo maˇ hpehꞈ law yaˇ te tcuh ve te ve, uˉ k'oˍ meuˍ jaˇ le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ teh leh te ve yoˬ. Ga laˇ paˍ kaꞈ maˇ mawˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, vaꞈ shaˍ caˇ haˍ le. Vaꞈ shaˍ sawˉ a ve caˇ haˍ le. Oˇ, yaꞈ puiˉ hpu shuˍ kaꞈ maˇ g'a leh law mehˍ. Hpu shuˍ poˬ law mehˍ. chi g'a hkui a ve le, g'uˇ caˇ caˇ k'o le aˉ hpeꞈ naw le. Aˉ hpeꞈ naw. Yawˇ ve awˬ chawˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ ceˇ g'uˇ caˇ caˇ k'o aˉ hpeꞈ naw ceˇ g'a hkui ve law le. Aˉ hpeꞈ naw yuˬ a shaˍ le. Aˉ hpeꞈ naw ceˇ g'a hkui ve le. G'uˇ caˇ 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 k'o le aˉ hpeꞈ naw. Aˉ hpeꞈ naw shaˉ leh chi ma ma maˇ hkui le, yaˇ maˇ caˇ la ve. A shu te laˬ le naˍ, taˇ te laˬ ve mehˍ. Ngaˬ awˬ tcuhˉ te caˇ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ tcuhˉ te caˇ chehˇ ve mehˍ le. Naˇ kin caˇ laˇ oˬ mehˍ ve naˍ, mehˍ naˍ suhˍ le. G'uˇ caˇ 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 ve hk'e te leh tawˇ huˉ hu a te chehˇ ve le, tawˇ huˉ. Hk'e te leh awˬ teˇ hkui k'o awˬ hpfuhˍ kaꞈ tcuhˉ hu a te ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˍ hu a k'o awˬ maˇ caˇ la heˆ le. Awˬ hpfuhˍ maˇ hu heˆ le. G'uˇ caˇ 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 ve, g'uˇ caˇ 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 leh naˍ hpeꞈ te caˇ ve le. Hk'e te leh tawˇ huˉ hu a te ve le, g'uˇ caˇ caˇ leh naˍ hpeꞈ nawˇ teˇ caˍ te caˇ ve le. Aˉ lehꞈ keu piˇ a le, aˉ lehꞈ. Aˉ lehꞈ maˇ mehˍ k'o, awˬ tcuhˉ te ve chaw aˉ lehꞈ maˇ mehˍ k'o le pehˆ peuˬ ve le, teˇ yanˇ le le kaꞈ. Lo diˬ kaꞈ tcuhˉ hk'awꞈ a le. Teˇ yanˇ kaꞈ tcuhˉ naˇ. Hk'e k'o teˇ pawˆ tawˇ huˉ, tawˇ huˉ chi aˉ lawꞈ taˍ leh le hk'a peu-eˬ sawˆ a leh hu cawˇ le. Tawˇ huˉ hu a shaˍ. Teˇ poˍ k'awꞈ te leh caˇ lawꞈ maˇ cawˬ law le. Tawˇ huˉ laˇ oˬ hkawˇ k'o nawˆ baˇ k'oˆ ve le, nawˆ baˇ. Cawˬ oˇ ve maˇ te heꞈ ve ceh. A ma k'oˆ le, nawˆ baˇ aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ maˇ g'a peꞈ heꞈ ve le chaw le. Mvuhˇ hk'oˆ hk'aw g'a hu ve le. A puiˉ awˬ hk'e caˇ ve yoˬ le. Laˇ oˬ mehˍ, laˇ oˬ mehˍ, teˇ caˇ laˇ oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ oˬ le teˇ pawˆ. Hiˉ chi g'aˇ loꞈ la leh, nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ, chi ve hu caˇ te ve le, nawˆ baˇ le, nawˆ baˇ cheꞈ le. Chi hu caˇ te ve le, hk'aˬ hk'e te hu ve teˇ hkui nyi a mehˍ le. Hk'e k'o chaw, naˍ hpeꞈ te a ve le, naˍ hpeꞈ le. Oˇ ve, a ma k'oˆ le, nuˬ suhˍ le, naˍ hpeꞈ te a ve le. Nawˆ teˇ caˍ geh tuˬ caˇ tuˬ te a ve le, nawˆ teˇ caˍ chaw k'awˇ le. Nawˆ teˇ caˍ le, nawˆ teˇ caˍ geh tuˬ caˇ tuˬ te a ve le, naˍ hpeꞈ le chi teˇ hkeh. Teˇ pawˆ le, hu caˇ caˇ piˇ a nyi yoˬ le. Aˉ, awˬ shaˍ caˇ teˇ maˇ gaˬ daꞈ le. Chi ve a hu a le, taˇ mvuhˇ hu a le, mvuhˇ hk'oˆ le. Awˬ tcuhˉ te caˇ chehˇ ve le, awˬ tcuhˉ te caˇ chehˇ ve yaꞈ puiˉ. Naˍ hpeꞈ, naˍ hpeꞈ te caˇ, g'uˇ caˇ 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 nawˆ baˇ hu caˇ te a ve le. G'uˇ caˇ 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 nawˆ baˇ hu caˇ te a ve mehˍ le. Nawˬ hui a ma awˬ tcuhˉ te caˇ le. Kaꞈ toˇ awˬ ha ehˉ hpu laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le. Teˇ pawˆ taˇ huˇ hu a shaˍ le taˇ huˇ. Taˇ huˇ k'awꞈ hu a shaˍ le. Hpawˇ hu ve le taˇ huˇ. Ok, shaˍ chu keu heˍ a le shaˍ chu le shaˍ chu. A ciˉ maˇ lehˬ g'a keu le shaˍ chu. Shaˍ chu keu le hk'e k'o, teˇ pawˆ awˬ shaꞈ laˇ ve a law ve naˉ. Hk'e te leh a, iˉ cuˬ kaꞈ g'a yehˇ ve le, iˉ cuˬ kaꞈ. Oˇ puiˉ kaꞈ, iˉ cuˬ kaꞈ g'a yehˇ ve. Taˇ huˇ hu caˍ laˇ le yaꞈ puiˉ. Chi a, shaˍ chu, shaˍ chu maˇ g'a nehˉ tuˬ le. Shaˍ chu maˇ g'a nehˉ tuˬ keu ve naˉ le chi a. Shaˍ chu ciˍ ve le chi le. Caˇ caˇ ve le, g'uˇ caˇ caˇ te ve, oˇ ve tcuhˉ maˇ gaˬ daꞈ heˆ le, vaꞈ shaˍ caˇ geh heˆ leh le. Chi le awˬ diˬ chi hk'e te hu ve le, chi awˬ taˇ huˇ le, taˇ huˇ k'oˆ ve le. Taˇ huˇ naˉ hkaˉ, taˇ huˇ. Shaˍ chu tsuhˇ la lawˬ le teˇ pawˆ le. Chi hk'e te biˇ hu ve le. Taˇ huˇ hu ve teˇ maˬ teˇ maˬ g'a yuˬ keu mehˆ k'o nehˉ daꞈ e la ve ceˇ le. Nehˉ daꞈ e la ve le. Vaꞈ shaˍ caˇ ve leh le, g'uˇ caˇ maˇ te, g'uˇ caˇ teˇ hkui tiˉ caˇ kaꞈ meh ve. Teˇ hkui tiˉ caˇ kaꞈ meh ve le, g'uˇ caˇ k'o le. Teˇ maˬ teˇ maˬ g'a keu hu ve le mehˆ k'o, pawꞈ nehꞈ k'ai la ve mehˍ le, chi le awˬ diˬ maˇ k'ai la ve, pawꞈ nehꞈ k'ai la ve le. Teˇ maˬ teˇ maˬ g'a keu hu ve le. Hk'e le, chi hk'e k'ai ve mehˍ. Seˆ mehˍ le oˇ paˆ k'awꞈ maˍ g'a. Hk'e le, taˇ huˇ hu chehˇ ve le. Chaw paˆ awˬ g'uˇ caˇ caˇ ve, caˇ tuˬ vaꞈ shaˍ caˇ ve naˉ le. Chi hk'e te hu ve le, teˇ hkui g'a law a seˆ naˉ. Taˇ huˇ hu chehˇ ve, g'uˇ caˇ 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 te ve. Mehˬ ngawˇ ngawˆ mehˍ, mehˬ ngawˇ ngawˆ mehˍ le chi taˇ huˇ k'oˆ ve le chi le. Chi hk'e te hu ve le chi yawˇ hk'aˇ yawˇ poˆ tawˆ la puiˉ ve le chi. Teˇ maˬ teˇ maˬ maˇ te keu k'o chi yawˇ nehˉ daꞈ e ve le, nehˉ daꞈ la k'o, mehˬ ngawˇ ngawˆ maˇ k'ai ve naˉ, a tcuhˉ kuiˬ maˇ e law le, teˇ pawˆ k'o chaꞈ kehˉ i lehˬ g'a te cawˇ law. A tcuhˉ kuiˬ maˇ e law mehˍ le. A tcuhˉ kuiˬ maˇ e law le chi le, yawˇ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ le chi. Yawˇ uiˍ tu la ve le chi hpoꞈ ve naˉ, hpoꞈ ve le chi. Taˇ huˇ k'oˆ ve le. Awˬ tcuhˉ te caˇ kaꞈ hpehꞈ, caˇ guiˇ kaꞈ hpehꞈ ve le chi le. น้ำจิ้ม te leh caˇ k'o mehˍ a le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ le, chaw lehˬ keu ve. Yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'e te caˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve le. Hk'e k'ai ve le awˬ diˬ. Chaw maˇ meh heꞈ le. Maˇ meh heꞈ meh chaw. Hk'e te hu ve yoˬ le. เต้าหู้ เต้าหู้ อร่อย อร่อย A lo, puiˉ kaꞈ pehˇ jaˇ yaꞈ puiˉ chi a ma te naˍ. Awˬ tcuhˉ te caˇ chehˇ ve mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ-oˬ.